napasitammuki' Puang. Kurre sumanga' mati', o Puang, mintu' pa'kamasemi, apa moi la dibalaranni. Mipapayan toran Puang, mintu' pangandoku mati' kalemi. Nasang allo tana sikamela, ma'bulan ma'taun, tang sitiro tang masibayo lindo. Tae' tongan kukapangi, la napasitammu Puang kalemu kaboro'. Patingayomi massola dua, moi nabuda bambang sirarian. Apa tu mangka napori Puang, tae' nala umpasisa. Sitammu lan te banuanna Nene' Adel, susitu mangka naangnga' te anakta sia siulu'ta, ampota Suingli, tu la tama te rampanan kapa'ba'ru. Dolo dio mai la maleki' ussolanni, ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. Lan ma'tangnga allo totemo, o Puang Matua, rampokan umpennoloan katuoangki mati' olo mala'bi'mi. Belanna lendu' mamasemi lako kaleki sola nasang, lako kami mintu' keluarga to sangina melo. Mipapayan tu kaparannuan kasendean, sitetena te kamamaliranna te adingki, anakki sia ampoki, la tumengka tama te rampanan kapa'. Diona pa'rencanana adingki, anakki sia ampoki Suingli. Randuk lan mai te inan inde te sae lako upu'na, kisorong mati' olo mala'bi'mi. Lan sanganna Puang Yesu, Puang Pela'bak kasalangki, kinai massambayang. Amin. Tae' tongan kukapangi, English kan? Halo, Ji. Halo, Ji. Assalamualaikum. Ya. Terus, terus, terus. Di sini. Ya. Terus, terus. Oh, iya, iya. Aku kibaru gaiki ko la berbicara yang mana, kung kane sorombe, judukar kane solli. Aku mau baru buka lagi. Oh, iya, iya. Siap. Ya, salama' sitammu lako kita nasang. Tabe' lako olo mala'bi'na, tu kuambe'na, tu kuaindo'na, kuambe'. O Puang, To Tumampata dio suruga, Puang makuasa liu kaboro' lan angki ma'din tontong mawatang malapu' sae lako totemo. Ondong raka, o Puang, ma'din dianta' tu tomatuangki, sangsiulurangki Zwingli, sisola tomatua minna tomatuanna. Dikanassai kumua mintu'na to belanna pa'kaboro'mi sia pa'kamaseanna sola nasang. Den tu sara' ba'tu lalan ada' la dipogau'kan tu totemo, o Puang, lan te kasitammuan. Apa dolo ia mai diparanduk mintu'na to, sumanga' tu diona to, o Puang. Na iate kasitammuan iate ma'din dadi belanna boro'kan lan katuoangki. Tontong kipassambayangan ke denpi tu tomatuangki keluarga ia tutunna lalan, la rampo duka lan te inan kaparannuan tu kualimi sia pande sangka' tadia ia titioki. Kirannuanan kumua inang mamasekomi, inang lu kaboro'komi lan mintu' a'gan katuoan ipu'na. Laksana Puangki tu Kristus, dirampo massambayang. Tabe' lako kimu indo'na, kimu ambe'na, torro lako siria kasalamaran. Tabe' lako kimu indo'na, kimu ambe'na, torro lan to parengnge'. Tabe' lako kimu ambe'na, torro lan to ma'parenta. Tabe' lako kimu indo'na, kimu ambe'na, torro lan pamba tondok. Sia lako kita mintu' sola nasang. Salam sejahtera bagi kita semua. Tapatongan sia takanassa kumua panganta'na Puang Matua, anta pourungngi sitammu inde te inan totemo te. Dikuanna torro madatu te aluk sia ada' tapoparandangan. Sitetena kasitandanna Swingli na Jeni, la taparokkoi kada balo', ullendu'i ba'tu pira-pira lesoan kada. Lesoan kada ma'pempissan, iamotu sangtan kada dio mai keluarga tu dirampoi, na ma'penduanna sangtan kada dio mai keluarga tu rampo. Totemo kiben attu tu keluarga. Tabe' lako tu torro tomatuanna, lan te kapa'rokkanta sola nasang, lako siulu', lako anak, la'biraka lako ibu pendeta, Bapak Pendeta. Bapak Pendeta, sia lako to ma'parenta, dikua karampoanta sola nasang, dikurre sumanga', dio mai kami keluarga inde banua tarampoi. Jadi, siulangna disanga kasitammuanta sola nasang. Belanna tarangimo sola nasang mina kumua Jeni sola Swingli. Swingli, siporai te jomai, sitandan. Iatu kumua nang la den bang tu kutanaki den keluarga. Yo, baine, sama nang la diulang bang kumua. Susi kabiasaan to dolo. Susi ada tempon to dolo, kumua na nene' pa ia napondokki nene'ta tu disanga Pasitammu lelean ke denni te mebati, sitandan te mai. Apa tu te kan tae' apa na resmi kumua, umma mora susi la rampo randan, dadi kami dio mai keluarga inde te banua ba'tu ari. Ko la mekutana kan lako kamu keluarga tu rampo, mala susi ia to, kumua karampoanmi sola nasang tama te banua. Oh, tantu nakua penangki simpu'na karampoanmi, lako kikutana lako kamu, posisi kasulangan karampoanmi. Sangbuku kada dio mai keluarga tu rampo. Ya, kurre sumanga' te pangan misorong lako kaleki sola nasang to ma'rapu inde, la kitarima mellong sola nasang la kibagi duka. Ni dolo te mipasiumpui. Oh iya, iya, pertama. Kan, oh, dia nak kajian itu. Den. Jenny. Jenny mo tiro mo narampo pangan, ko la kibungka mo. Oh, iya. Oke. Semangat, nak. Jadi, totemo la tabungka mo. Iatu kamu rampo sola nasang pa tae' riki to senga' te. Iatu anakta muane 8 lesona ba'tu 16 dalu susi duka mase anakta baine. Na mai tae' re napira dalu tae' nasitoelan. Jadi iata peladailan, sitoe-toe nasang iatu rara bukunna. Jadi la kuserekanni mo te la iseseanni dolo, na lu lako tanda ambe' sangsese, na tanda indo' tu sangsese dako', panna maliong bagi dako', na tepui, na lesoi, na dalukki. Ya, susi to. Iate kabiasaan to dolo, iate tae' ra na deni ma apalagi da'dua te pandita inde. Na mitanggapi kanni mani. Mane kita ra kalambangi te. Ada iate. Torro misa. Den la pigina lante. Payung misa lo tele. Tabe' lako tanda ambe', lalu lako, lalu sau buntu sangsese, lalu rialle bani tu sangsese. Lao mai buntu, ta, ndo. Iyo, jadi dako' pa mibagi le. Oke. Ah, na iya mira. Iate sangsese, lalu rekke pasang batu, pakunna pindo kiambe ki to, jadi lalu liang pasang batu sangsese, na torro do bela sutu sangsese ndo. Na susi to. Odo pa kita do tabagi puli do, na le bagi duman na donna. Iyo. Iyo, jadi amo te tu kamu te ne. Ical bagi do dako', mibenni tau lan pasabatu sang sese le. Iate ko san do'ku. Nah, bagi bang bile. Ana, na to tu muke buria do tu pangambang ia. Aku. Ite sang sese. Mitiro itu tepona. Torro te. Sau' buntu te. Opa mibagi sau'. Tatari memang tite, mibagi raka sampai pakelo. Ya tabe no. Ya, lalu sau' buntu. Dopa mibagi. Ya, susi te. Selo, kalalu lako pu ibungkang tu sang sese tu, nandu ibungkang lo warung sang sese. Susi to. Ndo mi ada, pakam lo mibagi. Ganna mo jong nasi. Jong mo. Ganna mo. Ya. Tarima tenda mati. Lewat itu ya. Oke. Torrona te. Torok kosong. Kamu kesarui. Ada biar ada panas lagi. Doper dulu. Lalu rekke borong tu sa lian na pasang batu sang sese. Ya. Na torro do pasang batu tu sang sese. Yo, susi to. Kami nenek, nenek. Oh, iya, makasih. Pala nomor bang kundo. Rekke borong sama. Rekke borong. Yo. Ana na sule lian karena tu sang leso. Oh, iya. Iyo, ne bue. Saba' iate kamu lan anu, ne bue mo tu nadian sia, ne rampak, ne rampak nadian, ne rintang na radi tu bue ne lo, susi to. Bako na mipakede sampai ke nina. Lesoan kada ma'pempissan, la mentamaki lesoan kada ma'penduan. Sampai satu kali pertemuan di telek. Ya, satu kali pertemuan. Bisa ikut taruh-taruh mangko. Pira na la dipogau', ianna te, sitarru'na tu aluk sia ada' tama parandangan totemo. Artinya kita mencari tanggal penentuan mengenai pemberkatan dan resepsi. Nah, tentu sama tanggal ana to. Tabe' lako kita sola nasang. Kita pereng iri dolo. Iya, iya. Iate disanga kasitammu-tammanta, disanga menggaronto'ki' jo disanga rampo ada'. Jadi, iamoto kukua la kupatarru' pasidi', belanna tumbang dilambiran la kita to Sarani. Pa'tu iaraka te mai rara buku ia lo Muslim. Kita pokok duka masia to disanga sipanganan. Jadi kita te mai, kita te allo disanga sitammuki', patomalinna tu keluarga menggaronto' ia disanga rampo ada'. Jadi iate disanga rampo ada', tantu den duka ia nani menggaronto' naurungan tu kada to dolo tandana kumua disanga rampo ada' ba'tu mendadi ada'. Na tu, tuli bang ta pokada ki anu kumua, tallu sibendanan na melo. Oh. Rampo ada' na rampo gereja na rampo to ma'parenta. Jadi iate disanga rampo ada', kalau rampo sidi'. Belanna dikua ianna ada', o ada' ia, tae' nakitang karaga totemo. Jadi si Puang ia disanga kumua bayunna te mai ada'. Susi kita totemo te, pola ta parandanganna disanga parandangan ada', kenna to dolo kumua sangsinna. Oh. Jadi, lako lantangna kenna kumua la tapake parandangan disanga rampo ada', oh. La tapabayu ia disanga bayunna rampanan kapa' disanga ma'tana' bassi. Oh. Sitonganna tonna dolona, umpokada tana', pa tabe' lako Bapak Pendeta sia Ibu Pendeta. Bai nakua tae' na berfungsi bang totemo. Tapi la talikan sidi'. Makanya te tana', ianna tana' ri la tapokada ba'tu berupa tedong, ba'tu berupa olo'-olo'. Ai, tae' moranna la kambo lamangna tangngaran te mai to mangura ke la morai sisalai rumah tanggana. Apa iari battuananna tongan lan. Ianna pobayu bayunna tau la male ma'tananan dapo'. Tae' na la ma'kada penduan. La ma'kada tongan kumua, napuraimo te indo'na anakku, la sipematuanna. Napuraimo te ambe'na anakku, la sipematuanna. Jadi kita battuananna totemo, jadi tae' talan nalikambangi kumua iatu tana' berupa tae'mo na berfungsi la ilo ada'. Diona lingkana tana'. Umbainna iamo ia pepuri manda'na to dolo, tonna to dolo, tonna anu. Oh. Nah, ianna male ia ma'tananan dapo', te muane na ma'tarimai baine. Pola sipesumpu matua ia sala duai. Au mai na la kamata-mata ke. Male ni kula torro. Oh. Jadi nang la pasang ia, sabara'mi ia. Oh, ia tu kuparampo lako kita sola nasang. Jadi kukua ko la tanda penggaronto ia disanga, ia te pia sola dui, ko disanga to manda' ia rara buku sulo. Ia to kuparampo sidi'. Tabe' lako kita sola nasang, kusanga na tonganmo to ipokada nina kumua ko na nang la dipabayoi bayunna tu disanga ada'. Jadi nang parallu dukai dirundunan, na tandai te mai to mangura to dadi undi. Jadi konna ia tonna dolo to dolo, konna aluk to dolo pa ia. Iatu kita totemo aluk ba'rumo. Ya. Jadi nang mellong ia ke dipasianggai, dipasikasiri'. Jadi nang tontong ia la dilambi' kada tu diona disanga ma'lalan ada'. Tatontong duka pambarai ada'na kasarenen. Nah, tonanna kumua, ia tonna dolona, susinna te dipokada te tana' to, pira lauranna langngan. Ia tana kita totemo, ia tu tana'ta, tana'na Puang Yesu. Jadi, tonganmo to nina kumua, ianna la ditangga sepintas bang, ke morai sisara kate pia ke tana' to dolo, konna ianna den pampa'na na kue, sisara ke, konna baya abang sia selesai. Tapi ia te disanga alukna Puang Yesu, na kue ia tallang mamata pimpa sisara ki, na mani sisara. Jadi, kusanga nang la tapoloi nasang ia, to tallu lalikan, na sundun disanga tananan dapo', saba' ianna simisa' ri tu lalikan, tae' na misa' toppo kurin, da'dua tae' duka, tallu pia situlak. To ma'parenta, gereja, na ada'. Jadi, iami to, tu kusanga la ta sipa'kada-kadai sola nasang na umba attunna dipogau'. Na situru' harapanta kumua na melo tu lingkana te tananan dapo'na te anakta ba'tu ompota. Kusambung sidi', kada bisa ku parenge sia sungguh kumua ia te tananan dapo' tallu. Ia te talakukan te siang mane misa' dapo' te tatanan. Ia tu peporinna ke ada' to dolo iamo to disanga tana. Tamane lalikan kedua dapo' pemberkatan nikah. Na peporinna to, pernah iamo to tu tarangi kumua apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia kecuali maut. Yang ketiga, to ma'parenta. Den duka tu undang-undangna, undang-undang perkawinan, den pasal-pasalna, ia to peporinna ke dio to ma'parenta. Jadi den nasang peporinna, ianna ada', iamo te disanga tana. Ianna to gereja, kona iamo te janji pemberkatan nikah, ianna tu ma'parenta, kan den tu pasal-pasalna, undang-undangna, hukumna. Jadi ia nasang mo to tu, na ia te talaksanakan totemo, kona mane fase pertama dipabendan. Da'dua pa. Ba iamo la tapatarru' te selanjutnya, susi mo napokada anu ni, mata anu bangmi. Nah, tapi la pekutanangki kikua, mibagi moraka to pangngangki? Mitiro nina. Oh iya, jadi battuananna kumua ditarima mo kan laki pinte, ke bisa na sirondong mo sola bine. Aku padahal to sama buda patu anu tela dipokada rokkona. Oh, iya. Aku siapa? Tana pasti susi tana pokada to parenge ko. Lan sama ia di to, ia mari to. Ianna mangka to ko na landu. Iya. Sama. Ya, susi di to. Na napokada mo tu keterangan nina kumua, tae' na lai lambi kada tena la den la sipekutanan, kasarnya. Tae' bang, umbara lai pakoni na la tae' na la si tete pia sola dui. Apa secara kebetulan, apa sitammunna Puang Matua na sitandan, naangga'ki itu keluarga kedua belah pihak, napasitammuki. Ia ke la tae' na la naangga'ki, tantu nakua, "Ki sibali bang kami lu padang, milalo parang pusingi kan." Na den pampomi ki sessolanni. Apa, ma'kurre sumanga'ki te, na sen naangga'ki itu kedua belah pihak. Jadi ari to tu, pa iaku naku, na minda pole ora lampaki tu tana bassi nang la kita mutemei. Na kupokada nina aku kona tae' bang dalu bulan nai sira'panan. Oh, ianna do mai gorang, ndo karau, pada bati ndo karau. Oh, saba' siulu' ne sakkang tu ne madesen. Na ne madesen dadian dui samen, dui samen dadian ne lindang, ne lindang dadian so pirri, so pirri dadian mama'na. Na ne sakkang dadian ne rusa, ne rusa dadian ne mudi baine. Na dadi tumbe'na tinde anak tamuane. Oh, dona gorang to. Na ianna do mendo karabe, belanna maringgallang sibali kaluppa na dadi tau lima, na jona nene'na baine. Onna manene umbara ne laliatung tu la tang pebui sidi. E do mai ndo karabe saba' siulu' karusisi tulu membang na ndo makkan na paramian, na tassu' jo paramian tinde mai. Jo ba'tu endo'na adingku ndo Sinnong. Nambe'na to, na pada bati to barana'ki jo mai. Tassu' jo Palopak. Oh, siulu' salili tu, apa sanganna jo, na pada sedo mila. Susi to, na tai pokadami tu inde na liatu, na naisi tu tarru ia. Jadi, iamo to tu mipokada nina to parenge kumua ia tu tana bassi nang pada bang ia. Al pada la napake tu tana bassi. Susi ia to. Jadi, ma'kada domo mi patu ate to. Susi pia sola di, dikua mpe mandai rara buku. Iya mora. Na dilambi kada tu papemali kita ni pokada nasang, ia tu doti sibali ne leppe na dadi ne randan na pasolang amarilangi na ne tang didambi na pasolang na ne randan, ne randan mutu sibali doli na dadi ne sakkang baine. Nadadi Ne' Rusa, Ne' Rusa nadadian Ne' Munding, o. Waktu Ne' Pude baine. Na lo'pe na ianto Ne' Solli, na Ne' So'rombe. Jadi Ne' Muga muane na sia nene'ki Lai' Solli ba'tu Ndoi' Dena', sampu pissan. Susito. Na siulu' Ne' Bombongan, na Ne' Bombongan na Ne' Bu'tu tu Ndoi' Muga. Na Ne' Bu'tu Ne' Ramba. Na Ne' Ramba sibali Ne' Ramba lo' mai Solo'. Dadimo to sia Lendo. Ne' Bungkang baine. Sibali Ne' Bungkang muane, saba' iatu Ne' Bungkang muane sampu pissan nene'ki. Saba' ipakelo to banua mangka irara. Ne pakelo muane ndadian do'na ndo'ki. Waktu Ndoi' Sampe. Na jadi na Pui Bungkang na Ne' Rapa' sampu pissan. Nesko na Ndoi' Sampe sampu penduan. Oh. Marai lekua. Jadi aki aku te iamo kukua iato 16 dalu nina, tae' bang tang la naisi te. Jadi pada cocok men po wai-wai na disanga tana' bassi. Tang la sanga namo te, tapokada, nina dikua tallu tana' le. Ya, tallu lalitan. Jadi matajang mo to misa' nina, da'dua pa tu la diola lako te. Iamo tu pemberkatan na BS, le, susi napokada. Jadi iamo rate, pira nattu, jadi kita mencari tanggal sekarang, pira nattu na la dipogau' te ianna te, pemberkatan dan BS. Sui bentar. Dande, dande kamu. Baine parampo dukamo lako sia Na Adel, nakua, bisaraka ke tanggala' 1 bulan 6. Nah, iato, ianna tiro lan kalender, hari raya. Hari raya lahirnya Pancasila. Merah. Merah. Hari Senin. Nah, kuami tu Sungili de pakada jeni, iatu nene' dao Ampang Bassi ke tae' sakalangan, la direncana tanggala' 23 bulan 5. Na ma'lebaran tu tau le, jadi tanggala' 24 bulan 5. Ya. Jadi 25. Jadi duang allo na to ma'lebaran, duang allo pa lako to na cuti bersama lan kalender. Nah, jadi nakua, bisaraka inde to, saba' kesempatan nanai tau cuti bersama. Jadi duka te mai keluarga ke den la rampo tongkonni nene', mungkin nasempatkan pa waktu nende to. Kupami kono iamo to la tapokada ke sitammu-tammu ke te mai keluarga. Ianna dukung te mai keluarga. Ko iapa to adina bombo me tu disepakati. Iamo ia, tae' duka ta la bisa la ma'kada bang, tae' duka mi la bisa la patok bangi sola dua. Kumua iamo kami te kiporai. Ia kimi la patok bangi sola dua, ko mabang ko pogoi. Jadi iamo to kupaperangianan. Kada mi to te, apa saba' bai la, den pala maka kukakunna la pokadai. Jadi kita mo to la patamai patangaran. Susi mo to tu, karena na parampo lako aku. Oh. 1 Juni. Ya, merancang ni. Nah, merancang-rancang maksudnya. Waktu ngaduke soal. Ya. Sepakati. Yo, Benri, Benri. Benri. Yo, Benri. Jadi, ini mau dasar nanti kena, pokoknya jangan sekalang, kalau ini ditandai. Iya, kita. Ya. Ya, lalu cuti bersama. Yang penting, nah, mereka-mereka ini kan, anu, masalah cuti bersama toh. Anak kata mempokada na palakui to matuanna, to matuanna parampoan kita temo sanga. Iya manna mo tu la tapekutanan kumua inan. Inan. Ya. Rampo ke dalam ini to. Rampo mo. Iapa te dolo masalah gereja. Ya, na inde tu pendeta. Pakada nakua, kukua bisa raka diberkati ke gereja Toraja? Nakua bisa. Saba' iatu Jenny, oh, tae' na io gereja Toraja. Nah, tapi puramo kupokada to panditangki, nakua, iate gerejata na gereja Toraja sama-sama sudah masuk di PGI. Sama-sama di PGI. Jadi, bisa saja. To, beta siapa yang bermasalah. Ya, Ibu Pendeta ya. Ya, ini bentuk to. Nah, iya. Masalah? Kan kiparampo, kita salah menurut tata gereja, menurut Pak Pendeta, diberkati menurut tata gereja Toraja. Ya. Kita salah. Itu ditawarkan lah. Pada. Nah, kemudian masalah inan, na lain dio mai Toraya. Toh? Nah, na lain dio mai Toraya. Nah, iatu masalah inan, bisa inde te banua, kita ni totemo, bisa di tempat lain, dao ki, siloa dio mai keadaan. Saba' tae' bang ditandai kumua apa yang akan terjadi. Jadi, dikondisikan bang ma dao kita. Tapi yang jelas, di Toraya diadakan. Kukua ambar nakua ke di Ethiopia, kisorong, kimaliu pa ma'pesawat mati. Ki bisa tu ma'pesawat. Apa ya, ke tu nakua tae' liu pa ku bisa ma'pesawat. Mataku liu pa kukua. Tahu pa di dua. Tahu bang sekian sama. Bisa kemana? Malangi. Eh? Malangi dah. Jadi, sangalah. La susi to tu. Kukua pamisai dulu, ki payai dulu. Kukua inan, susi mo kumua la mi mammarang pale. Ya. Ya. Ya, mi dolo to. Apa na sule, ya kan tu inan sitonganna sule jo kita baine, ya, tu biasanna. Jadi iatu kita baine, dako pa na penotto itu ko na ma'lemong-lemong sola dui, wa, maraya dao to. Umbore ya lai pakonni na la batu ariri raka tongkonan raka. Pako dako pa nitiro susi to napokada adingku nina kumua, situasi le kiro itandai bang raka iya. Kondisi, di kondisi. Maleso to? Leso mo. Iate nomor 5, dikua, umba dikua koboi, baila posibese mo itu tu kada. Ya. Apa misi-misi gitu. Ya. Ande mo salah apa aku? Ya. Ya. Sola calon pengantin. Ya. Solanan ni. Ya. Oh, solanan ni. Ya. Tama-tama tala. Ya. Kami mo kami tiro situasi to. Kumua la bendan bangariki kate la mada pasiariki ka. Mari kuare na mitiro sere kampangan ina sampulan nan dalu. Dalu kami misalnya meni sampulan nan dalu. Ya. Penang, ya mo penanggung jawab to sere kampangan ina. Ya mi tambele sola dua kami. Ya, iya to tarima pangan ina tu bertanggung jawab. Oh, kita mi bele sola dua umpamanya. Ya, kan ada bayaran tu keluarga to. Sini to. Bainna ko ento na ta sola dua mi repot to matua kami kami tulang. Ya, wah. Iya. Ko ya na apa tu bainna mi ko inde yang bai solong yang bertanggung jawab. Wah. Iya. Sampai kita nomor den naupa na iatu apa pura tapokada, napasakke Puang Matua, ya, napasakke tu sola nasang, den naupa kepada masakke. Kami sesa bila suami selamat. Kate tau do merang tendu, tau na berbicara ne pakelo te. Magasa-gasa lo'mu lu Ne' Sorombe. Bukan ini nasara sini aja sih aku. Oh, sampai kalau ini, kau mana sabar kalau ini te. Ya, puasa, Bapak. Tapi ada aja masalah apa pokoknya. Masa udah aku main untuk Toraja Utara. Ana' nang Kristel mati kuanna ianna silambirang muda ibangsa. Ana' nang Kristel masa. Lain dari dolo ni naton. Kapampangan mo. Aku na cocok juga tu, na sambi. Cocok mo iya. Aku. tabe' lako kita mintu' massola nasang. La'biraka to kikua kita sola nasang keluarga. Ma'kurre sumanga'ki' lako Puang Matua belanna natundui meloki' sipa'kada lan attu totemo. Kurre sumanga' lako ambe' to parengnge', la indenna te Lebani Leatung, la bu'tunna damai Buntao', sia kita mintu' keluarga. Kurre sumanga' lako sangayoka lambu' Majelis Gereja tungkasanganna inde Lebani. La'biraka to kukua lako dipotomatuanna sola dua. Karena potomatuanna Jeni sola Suingli, kikua ma'kurre sumanga'kan lako onomi, belanna payan tu pandaranammi lako kalena te anak sola dua. Na mangka nasangmo dipori lan ada', lan kabiasan, lan buangan kada, lan mai Matius pasal 19 ayat 16. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadi, ianna den tau ma'dedek diong pengadilan, protessi. Iya, karena dia yang menceraikan orang. Namu ia maiki' rokko sisarak kita ini dedek palu, tae' nasicerai tu tau. Iya. Saya kira itu firman Tuhan, mari kita berdoa. Mipakaboro'kan sisola kamarampasammi, o Puang Matua. Belanna lan te allo mangka kiangnga' naangnga' te Usingli sola Jeni, ko keluarga sia to sanginalan lu tondok kombongan. Ma'din dadi melo, o Puang Matua. Mintu'na to kikurre sumanga' mati olo mala'bi'mi. Kiangkaran kurrean sumanga' lan te kasirampunan melo lan allo totemo. Buda apa tu mangka kisipa'kada-kadai. Dennaupa, o Puang Matua, anna iate mai kada melo, kada mala'bi' la dipotumengka tama te tananan dapo. Jeni sola Suingli la ma'din natoe manda'. Natoe manda' sola dua la umpasakka' kalena la tumengka lako banua kabusungammi. La mennolo dio to ma'parenta. Kamu, o Puang Matua, la umbenni kamatotoran sola duai. Passakki te napotomatuanna, passakki te mai napoambe'na, napoindo'na, naponene'na, napokakanna lallu te tondok. Dennaupa, o Puang Matua, na mintu'na to la ma'dinkan sola nasang umpasakka' buangan kada, lan mai Matius pasal 19 ayat 16. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadi, ianna den tau ma'dedek diong pengadilan, protessi. Iya, karena dia yang menceraikan orang. Namu ia maiki' rokko sini dedek palu, tae' nasicerai tu tau. Iya. Saya kira itu firman Tuhan, mari kita berdoa. Mipakaboro'kan sisola kamarampasammi, o Puang Matua. Belanna lan te allo mangka kiangnga' naangnga' te Usingli sola Jeni, ko keluarga sia to sanginalan lu tondok kombongan. Ma'din dadi melo, o Puang Matua. Mintu'na to kikurre sumanga' mati olo mala'bi'mi.